Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат МахӀачкъалалий, ФМ тӀушлий ххюава ряхва, Дарбантлий тӀушлий мукьвава урчӀва, Хасавюртлий тӀушава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа. Дачин дурну вурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнал пультра чӀяву Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану мивуву муня. Республикалийсса багьубизулул къуллугърал зузатран лахьхьин буллантӀий бур каруннил увинтирттӀайну хъёксса инсантуращал ихтилат буллан. ХьхьичӀунсса Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал студентурал лувсунни яттул дипломру. Дагъусттаннай ххишалахъанай бур 5023-вайсса инсанта. УттӀи вайннава цайминну гьарта-гьарзану бусанну. Республикалийсса багьубизулул къуллугърал зузатран лахьхьин буллантӀий бур каруннил увинтирттӀайну хъёксса инсантуращал ихтилат буллан. Дагъусттан Республикалул захӀматралвал багьубизулул министерствалул зузатрал бусласаврин бувну «Основы» тивласурда коммуникация тӀисса проектрин бувну июльданул 92-ннин багьубизулул идарарттӀай тӀийтӀуну бур хъёксса инсантуран за бувчӀин бан бигьану бикӀаншиврулсса каруннил увинтирдайну тӀутӀимур бувчӀин буллалисса курсру. Дарсру дихьлан бучӀантӀий бур Московлай Арасатнал паччахӀлугърал багьубизулул университетралусса гӀуруснал каруннил увинтирттӀал мазрал лабораториялул хъунмур, гӀилмурдал доктор Валентина Камнева. Вай курсирдал мурад хъанай бур хъёксса инсантурал гӀурну бигьахьун хъис бунугу ка-кумаг бан бюхъаву. ХьхьичӀунсса Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал студентурал лувсунни яттул дипломру. Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал ректор Муртузали Рабадановлул барчагу бувну цинявппагу выпускниктал халлисса кӀакӀкӀиярттӀащал чӀурчӀал дурна паччахӀлугърал аттестациялул гьасиллайн бувну итабавкьушийруй шан 2013-шлий ца жагьилсса зузала ва миннува 2055-ннал дуккава къуртал дувшийрий ятӀул дипломирттӀащал. Мунийну чӀала-чӀишиврий цала давриву бийхьусса захӀмат. 95-сса махъру лавхъуна мукунма Арасатнал ххал бигьавуртталсса байсса гӀилмурдал академиялул центрданул бакӀчий, профессор Ахъай Муртузалиевлулгу ва Дагъусттан Республикалийсса Арасатнал гвардиялул управлениялул бакӀчий, полициялул генерал-майор МяхӀяммад Байчиловлулгу. Миннал чӀявувкуна цинявннангу гӀурмулуву 95 за дуллалисса давриву хьхьичӀуннайшиву. Дагъусттаннал паччахӀлугърал выпускница Шуяна МяхӀяммадовал барчаллагьувкуна цинявппагу университет къуртал бусса гӀурчӀал чулуха вайксса шиннардий цала чӀарав бавцӀуну бийксса преподавательтураг. Бувсуна ва университет ази бугьаврийну ципа байкъавкьуйшиву. Республикалий ххишалахъанай дур 5023-вайсса инсантурал сия. Республикалул инфекциярдал азарду хъийндайсса центрданул баян буллай бур, му бявхӀунувшив акъулсаннул ва бахчалул чӀун дайдишаврин бувну. Му бакъассагу гъинттул дукият ччяна зия хъана хъиссар ва хъунмурчин кьатӀухсса инсантурал каручча ччяна шушлан аьркинссар. Хаснува гӀурчӀал ялув бавцӀуну бикӀан аьркинссар. 16-шиву дуруччаврил министерствалул баян буллай бур, эпидемиологиялул тагьарданул ялув бавцӀуну бушиву ва хасну гьарицагу кьини 50 инфекциялул азардал ялув бавцӀуну бушиву. Мукунма хӀакимтал маслигӀят буллай бур хъиннуву чӀявусса къарпузру къакана каву. 80-ллийурчӀа инсантал бувкӀун бур хӀакимтурачӀан суцӀлил кьацӀкуну. Миннавагу 52-шама гӀурчӀру бур. Мигу дукӀуняр ххишаласса хъанай бур. СуцӀлил кьацӀувкусса ялачӀавмай инсантал бур МахӀачкъалалив, Къизлардай ва Тарамувалла райондалий. СуцӀру чалиш буккаву дайдирхьуссар июнь зуруй ва цӀанасса чӀумал чансса лагьхъанай дур му чалишиву. КӀилчинмур чалиш буккаву дайдихьиндиссар август зуруй. Му бакъассагу республикалий урчӀва ишхьуну бур Къиримнал геморрагический лихорадкалул инсантал къашайхьуссагу. Мигу Къизлардал, Бабаюртуллал ва Хасавюртулла райондай ва МахӀачкъала шагьрулий. ГӀярасатнаву ялай чанмур харжирал лаграх ххишалла дантӀий дур. ЦӀанаму гьисав хъанахъиссар 9280 къуруш. ЯлунчӀисса шинал ялай чанмур харж бикӀантӀий бур 92500 къуруш. Яни ххишалла хьунтӀий дур сайки 1000 къуруш. Дагъусттаннай полициялул зузалтвусса машиналул авария дурну ду. Ххуллурдал ялу бацӀаври къуллугърал зузалтрал машина хасайрутрив апатӀра хьхьун багьну цаппарасса инсантурайн чанкьансса цӀунцӀиярду хьуну ду. Хасавюртуллал ххуллу 210-сса кӀанттурдай Ниссандалин щуну бур УАЗ-Патриотдисса автомашина. ЦӀунцӀия хьуну дур шамаб полициялул зузалтрайн, миннан багьайсса кумаг бувну бур. ЦӀанасса чӀумал Ххуллурдал инспекциялул зузалт хъирий лаллай бур ай ший хьуну дурив каклай. Ххал бигьавурдайн бувну, ххуллисса апатӀчаврил саваб полициялул зузалтрай чӀалачӀи буллай бур. 2020-ку шинал гӀярасатлувтал бигьалаг лантӀий бур сайки зуйва гьантлий. ГӀярасатнаву байрамрал гьантригу гьисавравун лавсун хӀадур бувну бур цӀусса шинайнсса календарь. Аьмну лавсун гӀярасатлувтал бигьалаг лантӀий бур зуйва гьантлий. Ялай чӀявусса бигьалагай гьантри тӀурча багьлай бур цӀусса шинал 5-сса гьантрайва майрал байрамрай. Му бакъассагу уттинин 20-сса чӀявусса гьантрайсса байрамру тӀайла дуккантӀий дур гӀярасатнал кьинилун хъаннилва бутталкӀану буруччаврин хас дурсса байрамни. Роспотребнадзорнанул зузалт маслигӀят буллай бур халкьунна хччатӀ цукунсса ласун аьркинссаривва ми цукун ябан аьркинссарив. ЧчатӀ машаллас ласини ласиярах къуьшру дакъасса ва бивчӀусса ва чаравахъа дукра дукан хьхьичӀтӀий баян буллай бур Роспотребнадзорданул зузалт. Муни цӀунма мийтӀий бур ччатӀ бахлахисса кӀанттурдай ци тагьар дурив буругияра, багьай хьун шавхьусса ччатӀ бивчӀусса вавив къурхъру дакъасса бикӀан аьркинссартӀий. Ялагу ччатӀун лачӀун бусса чагъарданий, гата-ита бавкьуссарив ва цимиссатрай букан бучӀи буллайссарив чайчуну бикӀан аьркинну бусса бур. КӀаласса ччатӀ букан кӀаккан бувну бур 24 сятрал данив, лачӀанмур тӀурча сайки 25 сятрал данив. ЧчатӀ тӀурча синтул пакетирдаву бихьлан къабучӀи буллай бур. Ми ччатӀ бишин дуккан дурсса хасса ччатӀ бихьулуву, ягу аццул чӀивисса мушукраву биширча хъинну бикӀайсса бур. ТӀабиатрал сурсатирттал министерстволийсса жамаатийсса суккушинналул баян буллай бур кӀулшиву дулаврив ЕГЭ-лул, яни цанусса паччахӀлугърал программалувун экологиятӀисса дарсругу ххидаву. Миннал бусласаврин бувну, мунийну хъинчулийсса дахханашиву хьунтӀий дур Федерациялул паччахӀлугърал дуккавриву ва бигьа хьунтӀий дур даххана хъанахъисса тӀабиатрин халкь бардиш буллалаврил тагьардануха зузиминнал даву. Дагъусттаннай тӀайла буккантӀий бур чӀявусса халкь гьурту хьун бюхъайсса личаврил басча. Августрал 12-лунни Къаякантулла районналий цӀусса КъаякантӀисса шяраву «Надежда»тӀисса оьрчӀал 16-шиву дуруччаврил лагерданий тӀайла буккантӀий бур дахчичру дусса журалул личаврил басчал. Личаврил басчалливу гьуртту шинна дан бюхъантӀий бур мукьра шинай тинмай цумацаннашагу. Мунияту гьуртту хьунтӀисса пикри бухьурча аьркинну бур сайтрайн чайчуну цанма багьайсса формат бувчӀин. Ми тӀурча бур ххюва журасса: элита, стандарт, командатӀисса цӀанилусса, 15 шина тинмай миннан багьайсса, юниоры, 11 шина 12 шинайн бияннин, ва детитӀисса цӀанилусса, мукьра шина 10 шинайн бияннин. Элита ва командатӀимур форматрай шамма хьхьичӀунсса кӀану бувгьу миннан дулунтӀий дур арцуйнусса бахшишру. Вай миннан тӀурча дагьантӀий дур личӀи-личӀисса спонсортурал чулухасса бахшишру. Цинявппагу гьуртту хьу миннан тӀурча дулунтӀий дур медаллу ва сертификат. Ва нярти хунмай Дагъусттаннал цачӀунхьу командалуву ва Аьрасатнал, Европанул ва дуниялул басчаллаву гьуртту хьун бюхъяву тасдикь буллалисса. Мероприятиялий мукунма бикӀантӀий бур оьрчӀи бялахъайсса ва хъунимий бигьалагайсса майдан. Ващаллу дантӀий бур дуки гьачӀия. Мероприятиялий мукунма бикӀантӀий бур оьрчӀи бялахъайсса ва хъунимий бигьалагайсса майдан ва миккуращаллу дантӀий дур дуки гьачӀия. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вичӀи дишара. Хъи. ХъирисссагӀа передачалу. ХъирисссагӀа.